Hallelujah. Sunglawi tukmi ni ceu dawh Bawipa nih an kan hmuhter kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tu bantuk in Good Friday ni ah kan ca i nunnak pekmi Jesuh Khrih kong thawngṭha hi vial minung hmai sinah chim khawhnak thluachuah ka co caah Bawipa ka thangṭhat. Cun caan pek in Jesuh sunpar pek dingah le biak dingah le a bia ngai dingin a ratu nan dihlak cung zongah lunglawmnak ka nei. Upatnak kan pek hna. Bawipa nih Jesuh Khrih thawngin a takin a bia thawngin luatnak, lawmhnak a takin in pe ko seh. Mizan tini zan hnih chung cu ka hmun ah thawngṭha cu ka van chim cang e. Sihmanhsehlaw cheukhat cu rian nan rak ṭuan i nan dinh kho lo tiah thawng ka theih hna. Atu chun ah Good Friday ni a si caah khin vawlei pumpuluk pi khoika ram paoh hi rian an off dih cio ko lai ti ka zumh ko. Cheukhat in ti tawn i Good Friday le kum Christmas phan ah hin bia an el ngai cu Khrihfa pawl nih. December ni 25 ah Jesuh chuah le chuah lo Bible ah ṭial lo an ti. Cun atu kan hmanmi Good Friday zong ah hin nihin hi nihin hi April ni sarih April ni sarih kum fatin te cu ai thleng lengmang ko i Bawipa thih ni zong hi Bible chungah aa tel lo, a ṭial lo. Mah cucaah hin Good Friday tiah nanmah tein nan ser chommi le Christmas tiah nanmah tein nan tuah chommi nan hmang lengmangmi hi palh bak ko tiin a timi zong nan theih bal ko lai ka zumh ko. Cucu negative lei ruahnak kha a si. Na zei khum sia kei tu cu hihi a rak tuahtu pawl hi ka thangṭhat ngai. A ruang cu zoh law nihin hna hi cu bantukin Good Friday tiah hin minung hna nih rak chimh rak official tein ti biachahnak rak um hlah sehlaw tuchun hi rian a ṭuan lai. Tu hi rianṭuannak ah na um lai i na tu bantukin Good Friday tiah vawlei pumpuluk nih hin theipi official tein biachahnak an tuahnak thawngin nang le kei tuchun ah hika hmun ah a tak tein Bawipa kan thangṭhat khawh. Cun a bia a nungmi kanmah ca i dawnnak in nunnak pekmi Jesuh kong thawngṭha biatak chim ṭhan theih khawhnak thluachuah a kan pek. Hi thawngṭha ruangah tuchun ruangah minung pakhat te luatnak a hmu i khamnak a co si zongah kan tuahmi vialte a phu taktakmi hi a si. Positive le ka ruah han kei cu hihi opportunity bantuk in ka hmuh ko kei tu cu maw. Caan ṭha bak a si. Mah ca hin si kho le bang selaw zarh cherry Good Friday selaw ka duh ngai. Cutikah ring kan off kho lengmang te lai Pathian bia hi tampi kan thei khawh lai tiah ka van chim duhmi si. Zarhpini na zong official tein rian off ni ti khan an rak timi zong hi thil ṭha taktak hi a si. Europe lam lei hna ka van kal ah hin 90% cu ka van chim ah a percent ka van palh sual lai. Europe lei i Mirang tampi cu biaknak kaltakmi kha an si deuh cang. Cu tluk piin Khrihfa biaknak khi a ṭanh ti lomi pawl khi an si Norway Denmark le maw. Nain annih khi Khrihfa zumhnak in ram a rak dirhmi an si tikah khin a liam ciami kum thongkhat thongkhat zanga lio hrawng ah hin an ram pumpuluk pi cu Khrihfa ram an rak si hna tikah an bylaw an structure pawl constitution te pawl an suaimi vialte khi Bible ning deuh khan rak si tikah zarhte zarhpi cu innleng van chuak man ah Halkha bantukin a si ko. Dawr vialte an khar dih i mah tikah rian zong off dih si tikah ah a nuam taktak si. Kaa manh lo ti kha um ti lo. Laimi vialte zong zarhte zarhpi ah cun Pathian bia ngaih khawhnak caan kha kan van hmuh tikah thil ṭha taktak a si. Bible nih kan cawnpiakmi caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hmang i zuam u tiah Bawipa nih kan chimh bantuk tein caan ṭha taktak hi a si. Bible ah hin December 25 e Good Friday e ti a ṭial lo zongah ni fatin te hi Bawipa nih a kan pekmi thluachuah co ni a si caah khan ni fatin te kan hmuhmi caan cu amah Pathian sunparnak ca bak ah hmang ding a si. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat ko seh. Tuchun zongah na caan sunglawi taktak pek in hika hmun na rak rat caah a bia thawngin Thiang Thlarau rianṭuannak thawngin Bawipa nih luatnak a thar in pek seh law lawmhnak a thar in pek seh, daihnak a thar in na cungah um ko seh. A tak tein hnangamnak in a kilmi a tlungmi ah Bawipa nih in siter ko seh. Pathian thluachuahnak thar na cungah um ko seh. Na pawng ummi thluachuah van pek ta. Na kir lei cu na rat ning a si lai lo tiah van ti ta. Na kir lei cu na rat ning in a si lai lo. Lawmhnak in na kir lai vun ti. Lawmhnak i na kir hrimhrim te lai. Hallelujah. Thawngṭha biatak cu Jesuh Khrih kong hi a si. Thawngṭha biatak cu Khrih kong hi a si. Khrih kong lawnglawng hi thawngṭha biatak a si. Biatak cu nan theih lai i biatak nih an luatter hna lai ti. Tuchun ah takte kan ti ka u le ka nau hna, ka nunnak a ka luattertu biatak nih na nunnak zong luatnak an pek lai. Mi cheukhat cu thinphannak in a luat lomi an um. Mi cheukhat cu i phuhrunnak in a luat lomi an um. Mi cheukhat cu sualnak, taksa duhnak, ṭemṭawnnak a phunphun in a luat lomi zong nan um ko lai ti ka zumh. Zei bantuk ṭemṭawnnak in na um zongah Pathian thlarau a cawlcangh ahcun te Bawipa nih an luatter cang a si ahcun minung le Satan nih hin tlaihnak nawl kan nei ti lo. Luat cang hnu ahcun luat bak si. Jesuh nih chimmi mi fapa nih kan luatter ahcun nan luat taktak hna lai ti. Tuchun ah Good Friday ni tiah ka zapi nih kan theih bantuk in a thisen kong thawngṭha biatak Khrih kong thawngṭha chim ka duh. A thisen rianṭuan ning le a thlarau rianṭuan ning hi tlawmte lawng si loin khuaruahhar in ai dang tuk. Thiang Thlarau rianṭuannak le Jesuh Thlarau nih rian a ṭuanmi le a Thlarau nih a kan tuahpiakmi le a thisen nin hin a kan tuahpiakmi vailam cung i Jesuh nih kan ca i a intuarmi a thisen nih zei bantuk thluachuahnak luatnak a kan pek timi khi tuchun hi a thisen kong chim ka van duh i cun thaizing kiptuh lei thawk in khi hmaizarh chung zong ah hin a thlarau in zeitin in dah kan nunnak chungah Bawipa nih rian ṭuan timi a thlarau kong tu cu nidang tu ka van chim lai. Bible nan ken si ahcun hmun tam nawn te ah ka rel lai i pakhatnak bik rel ka van duhmi cu Johan a ngan 12 relnak 31 in 33 ka pakhatnak bik ka rak rel lai. Johan 12 relnak 31 in 33 ah Bible a kenmi nih van kau law Bible ken lo sile na phone kha na Bible download na tuahmi app te na nei sile phone zong zoh khawh a si. Phone zong zoh lo Bible zong na ken lo sile keimah ka aw tu va ngai piak ko ne. Ka si khawh tawk tein fian khawh chungin a tawi fiang khawh cu ka van i zuam lai i ka lai holh i van pei pah ngai rih caah khan ngaih cu van har pah rih. Kan nung zarh chung khi Kawl holh in thawngṭha ka chim i cawnpiaknak ka va tuah cu Kawl holh in zarh khat hnih cawnpiaknak van tuah i Lai holh ah van i ṭhial hi a van har ngai. Lai holh in ka van chim ka van chim i atu thla khat chung i Australia caan ka hmang lai. May thla cun Lai holh in van chim nu i amai zarh ah Kawl holh in van nolh van chim ṭhan ding i a ka har taktak fawn. Mu cu holh pani hi a ruang cu biafang hmangmi pawl hi a van dang ca khin atu zong zei kan ti lai, Lai holh lawng tein zarhkhat hnih hrawng van i kal i hoi chim sia cu tlawmpal ka van nal deuh nain atu hi kan nung zarh chung kha Kawl holh lawng tein thawngṭha ka rak chim crusade ka van tuah tikah atu hi Kawl holh in chuah sual deng caan te tampi a um. Ka chuah sual si zongah a ruah van ka thiam piak ko timi chim ka van duh. Relnak 31 ah atu cu vawlei hi biaceih caan a si cang. Atu cu hi vawlei uktu hi tei a si cang lai. Vawlei hin hler ka si tikah mi vialte cu ka sinah ka hnuk dih hna lai tiah a ti hna. Hitihin a chim tikah zei bantuk thihnak dah a hua lai ti kha a langhter duhmi a si. Vawlei in hler ka si tikah mi vialte ka sinah ka hnuh dih lai. Cutin chimmi cu vailam cung thing cross cungah khin khenh chih an thah lai timi kha a theih ca khan a van chim duh ti kha a si. Relnak 31 ah ka van focus duhmi cu a si. Atu cu vawlei hi a bia ceih caan a si cang a ti. Vawlei biaceih caan a si ti. Vawlei a von ti tikah vawlei sualnak, sualnak man thihnak timi Pathian thinhunnak cu biaceihnak kha a si. Atu cu vawlei uktu hi tei a si cang lai ti. So van i cinken ko van zuang ko la na tial lo zong ah khan te. Mah kan relmi ah atu hi vawlei biaceih caan a si a ti. Jesuh vailam cung i a inmi a thihmi hi minung aiawh in biaceihnak a intuarmi hi a si. Bible chung ka von zoh tikah biaceihnak seven judgments tiah khin a um. Biaceihnak phun sarih a um. Cu biaceihnak phun sarih cu caan kan nei sil kan hoi cawnṭi te lai. Caan um lo si tuchun si lo in ti hmaizarh chung le thaizing kip tu le ah caan um lo si le maybe next time. Seven biaceihnak pasarih a ummi lakah atu Jesuh vailam cung i a kaimi hi number one pakhatnak i biaceihnak a si. Cun hmanung bik ṭhutdan rang biaceihnak timi a donghnak bik the last judgment timi a donghnak bik biaceihnak zong a um ṭhan. Cutu cu maybe Monday or maw thaichun ah cawnpiaknak ah maw ka vun rel piak te lai na vun fian te lai. Pasarih um biaceihnak phun sarih a um Bible chungah hin. Hi biaceihnak phun sarih hi kan dihlak in kan luat lai lo. Zeicahtiah Pathian nih siseh tiah a khiah cangmi a si caah luat khawh si ti lo. Sual man thihnak cu thih hrimhrim a hau. So atu kan relmi ah Jesuh cu atu hi vawlei biaceih caan a si cang a ti caah kan aiawh in vailam cung cross cungah biaceihnak inn dingah caan a rak phan cang lai ti a theih. Cun a dang biafang pakhat cu atu hi vawlei uktu hi tei a si cang lai a ti. Vawlei uktu tiah a van chimmi hi Satan kha a chimmi a si. A hngalciami zawn nan um men lai. Vawlei uktu hi original uktu cu Adam a rak si. Genesis ngan pakhat kan zoh tikah relnak 27 28 ah Pathian nih Adam le Eve cu amah muisam law in a ser i a kawh hna i tefa tampi nei u, saram vialte cungah le nga cungah le va cungah hin uknak nawl uk hna u, tei hna u tiah thluachuahnak a pek. Tefa tampi ngei u, uk hna u, tei hna u tiah karh hna tiah khan Pathian in thluachuah a pek. Mah caah Adam nih sualnak a tuah hlan ah vawlei uktu hi Adam a rak si. Vawlei siangpahrang hi Adam a si. Hi vawleipi hi Pathian pennak ti khawh a si bantukin hi vawleipi hi Pathian tinhmi tlinhnak ding ca i Adam nih minung nih uk ning in vawlei a rak si. Adam kut chung i cu uknak nawlngeihnak authority cu Satan nih lih in a hlenh khawh hnu ah khan Adam kut chung i ummi uknak cu a lakpiak. Cucaah illegal in, I mean sorry, legal in khan Adam uktu sinak in Satan kha uktu ah a cang. Cu Adam nih ei hlah timi thingthei ei ni sin thawk in vawlei uktu hi Adam si ti lo. Vawlei uktu hi Satan a si. Hi vawlei hi Satan uknak rampi ah a cang i hi vawlei hi Satan pennak ah khan a cang. Cucaah Bible chungah hin vawlei uktu ti a hman caan a um, vawlei siangpahrang ti a hman caan a um, vawlei pathian ti zong in khan phi kha a ngan salo maw phi a fa in khan vawlei pathian ti a hmang caan kha vialte kha a chim duhmi cu Satan kha a si. Atu hi Satan cu tei a si cang lai tiah khan Jesuh nih zei bantuk thihnak in a in cang lai ti a hngalh caah a chim ciami kha a si. So van i cinken phot selaw ka van peh ṭhan lai i Matthai a ngan 27 vailam cung i Jesuh nih vailam i a thih lai deng i a chimmi biafang pakhat te ka van relpiak duhmi a um. Matthai 27 relnak 45 in 46 ka ka van relpiak ṭhan lai. Ma cu khawh in Korin kuatkhatnak a ngan pahnih relnak pasarih pariatnak zawn kha ka van relpiak ṭhan lai te. Ma cu nu cun na kau lo zongah poi lem ti lo. And sit back, relax and enjoy the sermon ka van ti lai ma. Alright, Matthai 27 relnak 45 in 46 ah. Chun in zanlei suimilam pathum tiang ram cu a dihlak in muihnak in a khuh i ti. Muihnak in a khuh dih i chun ti a tu chan holh in von ti ko sehlaw theifiang fawinak ca khin anmah lei chan i an hmanmi chun nazi ṭem le kanmah lei chan i kan hmanmi nazi ṭem hi a van i dan zong si kho men i te. Tu kan nih nih cun chun nazi 12 hi chun tiah khan atu chan ah khin kan hei hngalhmi kha a si. Hei ti ko sehlaw 12 tiah khan a nazi ṭem number cu ka van palh ko lai i an chan lio hmanmi nazi ṭem kha ai dang ca maw. So chun in zanlei tiang cu muihnak in a khah i zanlei suimilam pathum tluk ah khin a thih lai deng a si. Jesuh cu a au i Eli, Eli, lema sabachthani a ti. A sullam cu ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka kaltak ti kha a si. Vailam cungah Jesuh nih ka Pathian tiah a auh. Na von ruat bal maw ka hngalh lo. Vailam cung a kai hlan paohpaoh cu Pathian hi Jesuh nih ka Pathian ti au lo, ka Pa ti au peng. Atu vailam cung von phan tikah a auh ning cang zong ai thlen ko. So sullam a nei. So pathumnak adang pakhat van rel ṭhan la, van i cinken phot dih ko la, ka van i pehtom ter dih lai. Cu tikah ka van chimh hnu ah khan fiannak Bawipa nan pek te lai. Korin kuat khannak a ngan 2 relnak 7 in 8 kong, Jesuh Khrih nih vailam cung a kan tuah piakmi hi khamnak kong he pehtlai in te fian chin chin nak ding caah khan Korin kuat khan a ngan 2 relnak 7 in relnak 8 ka rak rel ṭhan lai. Korin kuat hnihnak ami ka ngaithiam, Korin kuat khatnak a ngan 2 relnak 7 in relnak 8. Korin kuat khat a ngan 2 relnak 7 nan hmuh cio cang ka van theih. Ka chimmi fimnak cu Pathian biathli fimnak, minung hngalh lomi a ti. Vawlei ser hlan hrimhrim in Pathian nih kan sunparnak ding ca i a rak tinhmi fimnak tu kha a si a ti. Paul nih a timi fimnak ti fimnak hi phunthum um cu. Vawlei fimnak um, Satan fimnak um, Pathian fimnak a um. Cu fimnak phunthum lakah minung fimnak ka ti duhnak ma tunai vawlei ka ti tikah Pathian fimnak, minung fimnak, vawlei fimnak le Satan fimnak. Cu i fimnak ka chim tikah a ti. Vawlei fimnak zong a si lo, siang nih cawnpiakmi fimnak zong a si lo, Satan fimnak zong a si lo, minung fimnak zong a si lo i Pathian i fimnak kha ka chimmi a si ti. Hi atu i kan chimmi biathli hi minung nih hngalh lomi a ti. Vawlei ser hlan in a bia sullam von ngai maw? Vawlei ser hlan in kanmah sunparnak ding ca dingah Pathian nih a rak tinhmi fimnak a si a ti. Wow! Kanmah sunparnak ding caah a ti. Minung sunparnak ding caah vawlei ser hlan in Pathian nih a rak tinhmi fimnak a ti. Zeitluk dah a kau nih a sullam khi. Nangmah le keimah misual kha ani ni khat ah Adam le Eve a ser hnu ah khan Adam le Eve nih Pathian bia ngaih lo in nawl ngaih lo in sualnak an tuah te lai, ei hlah timi kha ei te lai timi a hngalh cia. Minung hi misual an cang te lai, sualnak ma thihnak cu a si timi zong a theih cia tu Pathian nih hi tluk in a sualmi, Pathian bia ngaih lomi, Pathian ṭih lomi, Pathian zeirel lomi minung phun kha sunpar pek ding ah vawlei ser hlan in a rak timh ciami hi biatak a si. Hallelujah! Bia ngaih nuam ka chimmi si lo, phuahchom bia si lo, mithmai zo chimmi si lo. Nangmah le keimah caah sunparnak kan ngei ve ding ah Pathian nih vawlei ser hlan in an timhpiak cha. Khuaruahhar a ngan tukmi sunparnak zei bantuk dah a si timi tu chun ah cu ka chim rih lai lo. A caan um lo caah khan ma cu kong cu thai chun ihsin thok in chim te lai. Thawngthanh cia bantuk ka van cawnpiak dingmi kai tim in ka thinlung a ummi cu Laimi nih kan theihmi cu kan thi ahcun kham a comi cu van kan kai lai kan ti. Van kaimi nih laksawng kan co lai ti kan theih. Cu a laksawng sat cu zeidah a si? Vanram pi ah cu hiti maw hla lawng pi maw kan sak peng lai, kan in um sawhsawh lai maw? Vanram ah zeitin dah kan um lai timi kong hi tutan ah zarhhnih hrawng caan ka nei caan nan sinah hin tampi chim kai tim. Mah ca Pathian nih kan ca i a kan tinhpiakmi hi vawlei cungah siseh, vanram zongah siseh, zung chan nih ca i pek a kan timi a sunparnak, I mean a sunparnak kanmah ca pek a kan timi sunparnak hi zei bantuk pawl dah a si ti theih na duh ahcun tlolh hrimhrim hlah tiah khin nawl kan duh i sawm kan duh hna. Khuaruahhar in Pathian tinhmi, Pathian fimnak, Pathian biathli na fian hnu ahcun atu ning in na um ngam ti lai lo. Na nun hi zeitluk in a sullam a nei timi mansung si zia na fian hnu ahcun na nunning, na ruahning, na mindset vialte ai thlen lai. Zei he ka lawhtir tawn ti ahcun ngakchia pawl hi atu i kum khat kum hnih ngakchia tete pawl khi sui ṭhi hna hoi cawk piak hmanh nu le pa hna nan dawt caah maw dollar 400 nga man pin na cawk piak zongah mansung timi kan fale nih an thei lo. An thei lo i liante an liante celmi thil tluk hmanh ah khan an kher lo. Fanu ka nei ve ca khan khi Kawlram nak van tlut tikah mi nih laksawng kan pek. Mah bantuk a fate si fate maw nu te si ca khan kha siapa na fanu caah tiah kan pek i cuti cu sui ṭhi te cu ka hoi tuah piak le zei an rel lo, an daw le chat ko. A cat i liante celnak an chia sawsawh. An liante celmi thil tluk hmanh hi an sui ṭhi khi a duh lo ka fale nih. Zei ruangah? Sui hi man nei a si timi an fian lo. Kha bantuk in khan atu in na nunnak hi zeitluk man nei ti na fian lo caah nun sawhsawh in a ummi a si. A fian cangcami minung cu ti an nunnak a caan pawl hi a sawhsawh in nun an sian ti lo. Sullam nei tak tein nun an duh cang. Bawipa nih na nunnak sullam fiannak in pek ve ko seh. Pathian nih na caah sunparnak pek dingah vawlei sala nih an timhpiak cang. Wow! Zeitluk in a ṭhami Pathian kan biak khawh hi mi thluachuah taktak a si. Biaknak dang vialte cu va zoh dih. Vawlei cungah biaknak phun tampi um. A nganpi cu panga hrawng um. Khrihfa, cun Buddha, cun Muslim, Hindu, Jew, Jew mi pawl maw cu biaknak vialte von zoh u law biaknak dang paohpaoh cu hihi nan tuah lai, hihi nan tuah lai lo tiah tuah u, tuah hlah u tiah khan a kan fial chommi lawngte a si dih. Biaknak dang vialte cu fial chommi lawngte, tuah chom ding lawngte a si dih. Nain kan Pathian cu hihi tuah u, hihi tuah hlah u tiah rian fialtu si loin kanmah minung kha sunparnak pek ning tu i kan ca i rian a ṭuan piaktu Pathian cu a si. Hallelujah! Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Na caah Pathian nih vawlei ser hlan in sunparnak pek ding anak in timhpiakmi biathli a um. Cu biathli cu dakaw nan sinah chim ka duhmi cu a si tiah Paul nih ti bantuk kei zong ka van chim duhmi si. Relnak pariat ah hi vawlei uktu hna nih hi vawlei uktu hna nih hin cu fimnak cu an rak hngalh lo ti. Rak hngalh hna sehlaw sunparnak bawi kha vailam ah an rak khenh hnga lo a ti. Pathian nih kan caah misual nangmah le keimah caah vawlei ser hlan ihsin sunparnak pek dingah a rak timhpiak cangmi biathli a um. A plan kan ti lai cu plan a nei. Cucu vawlei uktu nih a rak hngalh lo a ti. Cu vawlei uktu cu Satan kha chim duhmi a si. Satan nih a rak hngalh lo. Rak hngalh sehlaw sunparnak bawi Jesuh kha vailam ah a khenh hnga lo a ti. Hitin si. Zeiruangah dah Satan nih vailam ah Jesuh kha khenh a duh i cun tunai kan relmi ah cu Satan nih cu Pathian tinhmi biathli cu rak hngalh sehlaw Jesuh cu vailam ah a thah hnga lo tiah a chimmi kha a sullam kan hrilhfiah ta lai. Minung sualnak an tuah hnu ah Adam le Eve nih sualnak an tuah hnu ah khin Pathian nih chiatser. Rul zong chiatser, Satan zong chiatser, Adam le Eve chiatser i rul sin i Satan sin i chiatsermi cu nu a fale nangmah kha kan ralter lai ti. Tu ka chimmi Genesis pathum relnak 15 a si. Amah nih na lu an rial lai nang nih a kadil cuk nai zuam lai ti. Nu a fale nangmah cu kan ralter lai ti. Nan i ral lai. Amah nih na lu an rial lai. Lumam ah cun thi si cu maw? A sullam cu nu a fa a ti Bible nih a hmang. Bible I mean atu atak kan chan zong ah von zoh law minung popo hi nu ci le pa ci fonh in nau pawi in hrinmi a si. Vawlei cungah pa ci tel loin nu nih nau pawi hrinmi cu Jesuh pakhat lawnglawng a si. Tuanbia zongah Bible chung zongah vawlei um bal lomi maw Jesuh lawnglawng hi pa ci tel loin Mary nih pawi hrinmi a si. Mah caah Bible nih nu a fa tiah khan a chimh. Cu tikah Biathlam 12 relnak pali ah hin limkeng cu a ti. Nu nih nau hrin dengmangmi nu, nau pawimi nu hmai ah cun a dir i cutin a dirnak a ruang cu nau a hrin le cangka in cu naute cu ka seh lai i ka ei lai tiah a duh caah nau hrin dengmangmi nu hmai ah cun khai rulpi simi limkeng simi Satan cu a bawh ti. Sullam cu hitin a si. Nu a fa nih na lu an rial lai. Nang nih a kedil cuk nai zuam lai ti. Lumama cun thi si. Pathian nih Jesuh Khrih nih khan Satan ṭhawnnak, sual ṭhawnnak, thihnak ṭhawnnak kha Jesuh nih a tei lai tiah indirect in a chimmi a si. Minung caah khamnak ka tuahpiak lai i cu thihnak ṭhawnnak, sualnak ṭhawnnak, Satan ṭhawnnak vialte kha Jesuh nih a tei lai tiah khan a chimh. Mah caah Satan ral a ngan bik cu Jesuh a si. Cucaah hin Satan nih zeitik ni ah dah nu nih hin nau a pawi lai hrin lai ti a bawh bakin a bawh i a tak in Jesuh chuah zan ah kum hnih tang ngakchia paohpaoh thah dih u tiah Herod nih nawl a chuakmi kha Herod idea a si lo. Herod thinlung chung i idea a pektu Satan kha a si. Satan nih hin Jesuh hi a chuah zan ihsin thawk in khan thah ding ah rak i tim. Von zoh law, a chuahka in Pathian rian a ṭuan ihsin a phunphun in Satan hin Satan ruahnak ah Jesuh ka that khawh ahcun ka tei cang tiah khin a ruah. Cucaah Herod zong a hmang, A tawi zong va chim la rang zong te. Herod a hmang, cun Jew mi biaknak, biaknak lei Jew mi upa pawl a hmang, Farasi pawl a hmang, tlangbawi pawl a hmang, cun Judah Iskariot a hmang, Rom cozah, Rom ralkap pawl a hmang i vailam cungah hramhram i cuticun thah ding ah khan a nam chih. Pilate nih hin sualnak kawl len nain sualnak um lo ka thlah lai a ti. A ngah bak lo nan thei cia mi si kau pi ko van chim lem ti lo hi kong ah hin. Vailam cung i Jesuh a von thih tikah a sullam pahnih a um. Nazi 12 lan chun hlan i vailam cung a thihnak le chun hnu i vailam cung a thih ning hi tlawmpal te a sullam ai dang tuk. Hiti hin a si. Minung fa nih zeitluk in Jesuh kha Satan nih minung a phunphun Judas Iscariot hmangin tlangbawi pawl hmangin Farasi pawl hmangin Rom ralkap pawl hmangin zeitluk in nam len zongah vailam cungah khin hetchatia ti len zongah minung nih zeitluk in sual a phunphun an kawl zongah Jesuh ah sualnak a um lo. A phunphun in sual an puh. Sabbath ni ah mizaw na damter nawlbia na buar an ti. Cun Pathian kha ka pa ka pa tiah na au lengmang hi na ning hngal. Pathian tluk te nai ruah tiah khan sual an kawlnak pawl maw. Biakinn i ka ka hrawh lai ni thum ah ka sak ṭhan lai tiah phorhlonnak bia si. Kum 40 chung kan rak rau mi nang nih cun ni thum te tiah a phunphun in sualnak an kawl i luatnak ding lam um lo dingah Satan in minung hna kha cuticun a hmang i vailam cungah kaiter. Satan ruahnak ah Jesuh ka that khawh ahcun ka tei bak cang tiah khan a ruah. Hi vawleipi a zungzal in ka pennak salai tiah ai ruah. Cucu Satan a ruahnak si. Nain Satan in a theih lomi cu Jesuh thihnak thawng in Pathian nih a rak timhmi thil ṭha kha Satan hmu ti lo. Jesuh thihnak thawng in vawlei mi vialte sual ngaihthiamnak kan hmuh lai i thihnak sualnak ma thihnak chungin kan luat lai i Pathian he remnak kan hmuh ṭhan lai timi kha Satan in a rak hngalh kho, a rak hmuh lo, a rak thei lo. Cucu Pathian in a thuhmi biathli cu a si. Hallelujah! Mah ca hin rak hngalh selaw vawlei uktu nih hin a rak thah lai lo ti, vailam cungah khen hnga lo ti. Le cuticun sual a phunphun an puh i vailam cungah a kai. Vailam cung a von phan tikah nazi 12 hlan cu minung nih puhmi sualnak a si. Zei bantukin minung nih Jesuh hi sualnak a phunphun an puh zongah Jesuh ah sualnak zeihmanh a um lo. Cucu biakam hlun i sualnak ngeih loin thihmi tuu raithawinak phun hmelchunh kha a si. Nazi chun hlan nazi 12 hlan cu Jesuh cungah Jesuh chungah zei sualnak hmanh a um lo. Minung nih zeitluk in sual kawl len zongah sual neihmi ah a cang lo. Nain chun hnu tu cu minung nih sual phawt si ti loin chun hnu tu cu amah Pathian bak nih Jesuh kha sual phawt. Zeitindah phawt ti si ahcun kan sualnak vialte kha nangmah le keimah kha Jesuh chungah a rawn Pathian nih. Hihi tuna kan rel piak bantukin vawlei ser hlan hrimhrim in kan ca i Pathian tinhmi biathli a si. Hi khamnak kongah na zumhnak le zumhlonak le na pom le pom lo ah a sai lo, na thluak a phan le phan lo kong ka chim lo, Pathian nih a kan tuahpiakmi kong kan chimmi a si. Bible chungah a ṭialmi kong kan chimmi a si. Cucaah hin Jesuh he kannih cu thah chihmi, thih ṭimi kan si tiah a ti. Jesuh he a thi ṭimi bantukin va ruah a ti lo. A bia sullam kha ai dang tuk. Bantuk timi cu a taksa lo. Va ruahnak sawh a si. Atu cu Krit he bakin kan thi ṭi a ti. Roma ngan paruk relnak pali panga na rel ahcun hmuh lai. Galati ngan pahnih relnak 20 na rel zongah khin na hmuh lai. Krit chungah Pathian in a kan rawn i minung kan dihlak kha Jesuh chungah khin Pathian nih a rawn i cu tikah kan aiawh in Jesuh cu sual ngeihmi ah a cang. Kan aiawh in sual ngeihmi ah a cang. Amah sualnak si loin kan sualnak kha amah nih a phurh cang. Cu tikah misual sinah Pathian a um kho lo. Misual sinah Pathian um khawh lo caah Pathian biaceihnak, Pathian thinhunnak Jesuh nih kan aiawh in vailam cungah a in. Mah ruangah Pa Pathian in a kaltak bak. Cucaah hin Jesuh nih tunai kan rel piakmi Mathai 27 45 46 hi Eli Eli lema khashaba khatani timi ka Pathian ka Pathian zeicah na ka kaltak timi hi vel hlei in a chimmi si lo. Jesuh lihchim a ngah lo. Lih cu sual a si. A takin Pa Pathian in a kaltak caah khan ka Pa ka ngaithiam, ka Pathian tiah khin a auhnak cu a si. Nawlbia chungah misual nih Pathian hi ka Pa ti auhnak nawl um lo. Nan theih bal maw ka hngalh lo. Ka Pa tiah Pathian nih auhnak nawl a pek bak lo. Zeicahtiah Adam sin thawk in pa fa sinak a cat cang cu. Cucaah phungbia nawlbia a cawngtu Farasi tlangbawi nih an hngalh dih. Pathian nih ka Pa ti ahohmah auhnak nawl um lo tiah. Cu lio ah Jesuh nih Pathian nih ka Pa a ti lengmang caah an thin a khenhnak cu a si, an thin hunnak cu a si. Pathian cu maw ka Pa na ti, nangmah le nangmah Pathian ah maw nai ruah ti phun khan an chimh. Pathian kha ka Pa ti auhnak nawl biakam hlun ah a um lo. Jesuh Khrih cu kan caah sual ngei i cuticun Pathian nih a kaltak hnu ah Jesuh zong sual ngeihmi ah a cang caah khan ka Pa tiin a au kho ve ti lo. Ka Pathian, ka Pathian tiah a au i zeicarah na ka kaltak a ti. Jesuh nih Gethsemane dum chung i a thlan kha thisen he cawh in cu tluk in thisen luang tiang in thla a cam i a ṭih tukmi kha thih dingah a ṭihmi a si lo. Pahnih a um. Pakhatnak, vawlei mi vialte cung i Pathian thinhunnak amah cungah a tla lai dingmi le pahnihnak, Pathian nih a kaltak lai dingmi khi a celh lo cemmi, a ṭih cemmi cu a si. Cucaah ka pa hi hrai hi a si khawh ahcun ka ṭhial piak ko tiah khan thla a cam. Nain keimah duhning salah seh ti. Jesuh nih thih a ṭih ruang i hi hrai ka ṭhial piak a timi si lo maw? Thih a ṭih bak lomi a si. Vancung a um lio hrimhrim i vawlei a rak ṭum hlan ihsin thih ding hrimhrim i a rami a si. Thih a ṭih lo. Nain Pa Pathian in kaltak dingmi le Pathian thinhunnak a cung i a tla dingmi tu khi a ṭih deuhmi kha a si. Le mah ca hi Nazi 12 hnu tu cu kan aiawh in sual ngeihmi ah a cang i kan sualnak vialte cu amah nih a phorh i nang le kei kha Jesuh chungah Pathian nih a kan thah chih. Pathian nih a bia hi amah nih a let kho lo. A chim ning te a tuah hau. Sualnak man cu thihnak a si. Nangmah te lawng i that ding siseh law hell na tla lai. Cucaah nangmah pakhat te lawng kha Pa Pathian in that an sian lo caah a kan dawt tuk ruangah kanmah tu kha thihtir loin Jesuh chung tu ah a kan rawn i a kan thah chihmi kha a si. Jesuh he a kan thah chih i cun hnu ah a thihnak ah kan thi i a thawhṭhannak ah zei si? Hrokhrawl lawng te Bible ah thawh thawh ṭhan te bak lo. Mirang Bible rel rih hlah, Lai holh te rel rih ko. Zarhpini tu ah kan ruah hna lai, cu kong tu cu a thawh ṭhannak ah kan tho ṭhan si lo. A thawh ṭhannak ah nunnak thar kan hmu. Ai dang tuk cu. Anyway, maka tu cu ni dang ah si ko seh law. So, Jesuh a thihnak in Jesuh thihnak chungah Pathian nih a kan rawn chih i cuticun kan dihlak aiawh ah Jesuh cu sual biaceihnak a in. Kan aiawh in Jesuh Khrih sual biaceihnak a in. A fak tukmi taksa zong in a in, lungthin zong in a in, thlarau chung tiang in fahnak a tong Jesuh. Ma cu kong cu nidang ca um detail ka vun kal ṭhan te lai. Jesuh nih zeitluk in a kan aiawh in a in timi tlawmpal in ki video clip te zong van zoh piak lai i cun kan aiawh in chiatserh innak an tukmi a fak tukmi nganfahnak a inmi te tlawmpal ka van langhter tuah lai. Psalm number 22 ah khin Jesuh an hremnak kong Jesuh nih zeitluk in dah a lungfah i a lungkuainak kong kha hitihin Psalm catialtu hmang in prophet bia bantuk in rak chimchun ciami kha a si. Psalm number 22 relnak 14 in relnak 18 kar a si lai. Psalm number 22 relnak 14 in relnak 18 kar ah Jesuh an tlaih i an vuak an hrem lio vailam cungah an thah i cu lio i Jesuh nih a lungput kha Salm catialtu hmang in a rak chimchun ciami kha a si. Ka thazaang a dih cang. Vawlei i thlenmi ti bantuk in a dih cang. Ka ruh vialte kha ka hliahhlok in an pong dih. Ka lung cu ka chungah a ti a ti a timi khuai lu bantuk a si. Ka hrom cu leidip ro in a ro. Ka lei cu ka dang cunglei ah aa benh. Leidip lak i hun thi dingah na ka kaltak ka ti. A dang a rocar tuknak, a ti hal tuknak kong. Cun relnak 16 ah miṭhalo bu nih an ka kulh, uico run bantukin an ka zuan hnawh. Ka kulh le ka ke an ka seh, kut le ke ah thir in khenhmi kong a chimh. Relnak 17 ka ruh vialte an lang dih. Ka ral nih khan an ka zoh i an di a riam a ti. Ka ral nih kan zoh an di a riam. Ka hnipuan kha an i phaw i ka puan caah khan voihfung an zuk a ti. Kut le ke an seh, thir an khenh. Cuticun ka hnipuan kha an phoih piak i camcaw fung lucky draw kan ti lai cu cucu an la ka ruh a lang a ti. Detail in hika zawn ah 15 minutes hrawng ca ka van lak tuah lai. Jesuh nih na ca i an in tuar piakmi hi na hmuh taktak lo, na fian lo ruangah cheukhat cu te nan daithlamnak si. Tuchun ah ka si khawh tawk ka van chim lai i video zong ka van langter lai. Thiang Thlarau in bawm hram seh law Bawipa dawtnak a takin hmuh khawh ding ah khin Bawipa nih pemnak in pe ko seh. Na pawng ummi kha van ṭhangh ta, atu hi a biapi nak zong kan phan ngu caan si lo tiah van ti ta. A biapi nak zong kan phan cang hi ngu caan si lo tiah khan na pawng ummi kha van i ṭhangh ta, van i ṭhangh ta. Duh nu nan um tak si. Ora kan kal hna lai. So, Jesuh Khrih vailam cungah an khenh lio a thih lai a thih tiang ko seh law an rak tlaih zan ah zan khuadei a tlaih sin vailam cung a thih tiang hi ka van chim lai tawi zong minute pahra hlei ngai cun video clip zong kha kan rak zoh te lai khai. The Passion of Christ timi nan zoh bal ko le ka zoh mi nai nih tlawmpal Bible i ṭialmi kha na mitthlam ah kha video bantukin na van hmuh tikah khai minta pa actor pa kha salo in ti a liam ciami kum thong hnih lio zongah amah bantuk tein khan Jesuh kan ca i chiatser innak kha na von hmuh lai i cutikah fiannak Bawipa nih an pek lai. Cu nih cun zeitluk in kan ca benefit a kan pek i ṭhatnak a kan pek timi zong kha ka von hrilhfiah chih te lai mah hnu ah khan. So an tlaih zan ah zan khuadei Jesuh aa hngelh rih lo. Aa hngelh lo lawng hmanh si loin an tlaih lio ah khan tlangbawi i a dabeh pawl te ko seh, tlangbawi ralkap le Rom ralkap hi ai dang maw? Tlangbawi kuttang i rianṭuanmi hna nih an thongh, an chuih, an bek liante celhnak ah an hmang. A taksa a fak ngai. Zan khuadei ih loin an um bal ko lai ti ka zumh ko. A har zia maw kan lu na a fak ti bantuk. Cun a thaizing a phan tikah nihin bantuk in cawning an i te ko seh, an tlaih ni a thaizing a von phan tikah cuticun Pilate sin an kalpi, Herod sin an kalpi. Cun Pilate nih hin vuak ding in nawl a pek caah khan an vuak. Cu an vuaknak i an hmangmi fung, cu fung hi anmah chan lio ahcun thir zum a dong te ah khan cu fung si lo hri bantuk a si. A dong ah khan thir zum te a tel i thir zum pakua a tel. Rom a phung ning le anmah Jew mi phung ning in a si ahcun voikhat Kawl holh cu cheng dan te ko seh, cu bantukin vuak si ko seh an ti ahhin voi 30 le voi kua tuk phung a si. Voi 40 tlin ngah lo a ti. Cucu Korin kua hnihnak a ngan 11 relnak 24 ah khan aa tel. Cucaah Jesuh kha an vuak tikah voi 30 le voi kua tiang vuak a hau. Von tuak tuah law tlawmpal i tin chek an van tuak piak lai. Thirzum pakua a tel. So cu thirzum nih an vuak ah hin taksa ah a chunh. A chunh i a von dawh tikah cun taksa a tlek. Voikhat tuk ah hin thirzum pakua lengmang a chunh lai. Sile voi 30 le voi kua a si ahcun von in time tuah ka van tuak ta lai maw? Kawl holh in ka van tuak ta lai. Kulili tong zai chau 360 360 ah khin voi kua, I mean pem pakua kha von zuk si ahcun a taksa ah hin thirzum zang 351 um lai. Taksa tlek cang hnu ahcun ruh lang lo awk a ṭha lo. Ruh a lang, taksa tlek ahcun thisen a chuak. Zeitluk a fah lai zia. Cuticun vailam an kalpi a cross kha amah ten a put a hau rih. Cun hling luchin pi an chinh piak hi hmanthlak le movie chungah hin hi underwear te ko seh ningzah an phenh piak bia a si. A taktak ah khin A thi hnga dingmi pawl hi taklawngpi dakaw a si. Zei puan man a tel lo. Cucu Bible chungah cun lenglei puan kha cheuli ah an thlek piak i chunglei puan kha camcaw fung an zuk piak te. Chung, lenglei puan le chunglei puan an ti ca chunglei puan a lak ahcun taklawng si cang. Von, von, von tuak ta law na mitthlam ah cuan hmanh. Jesuh hi cu lio ah cun tlangval kum 30 le kum thum te a si. A hmin thang saling lio te a si. A min a thang tuk i zeitindah an min thang tiah cun Jew siangpahrang ding ah an rak ruahchan. Mithi zong a thoter, mizaw zong a damter, minung thong tampi rawl a pek. A thin an rak ci tuk i ruahchannak an rak nei. Kan siangpahrang dingah, Judah siangpahrang dingah tiah an rak ruahchan tuk i khuaruahhar phun a tuahmi ruangah zultu tampi a um. Cu tluk minthang lio ah taksa tlek in ling luchin he a kut le keng khen chit taklawngpi vailam cungah ai thlai. Na Pathian kha na mitthlam ah von sui tuah. Zeitluk a zohchiat lai ning hi maw? Mah ca pe thih ningzahnak kha te thihnak vialte lak i thih ningzahnak kan ca a in tuar te. Zeitluk a zohchiat lai ning le a fah lai zia khi ka ruat ah hin ka mitthli tlak lo um kho lo. Thuk deuh ka ruat ah cu atu zong hi thuk nung ka chim ah ka ṭap ṭhan hoi lai. A fak tuk. Kan caah Bawipa nih a kan tuahpiakmi a fak tuk. Cucu dawtnak ruangah a si. A hawikomh ca i a nunnak pek tiangin dawtmi dawtnak tluk a sangmi dawtnak um ti lo ti Jesuh nih. Pakhat le pakhat i daw, tangka kan sian ko lai, hnipuan kan sian ko lai, rian kan bawmh kan sian ko lai. Nain nunnak pek tiang ngai ngai cu kan siang lai lo hi aho hmanh. Jesuh lawnglawng in nunnak pek si a kan duhmi si. Hi vialte thi ningzah ningzah mualphonak a phorhnak cu te an dawt tuk caah nangmah kha luatnak hmuhnak ding caah hell ram in luatnak hmuh dingah chiatsernak in luatnak dingah Pathian nih remnak hmuh ding caah an tuahpiakmi cu a si. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Pi kan ai na kan thi piak. Kan in tuar nga dingmi kanmah nih kan tuar nga dingmi kan in nga dingmi kan ai in Pathian thinhunnak vialte nangmah nih kan ai in na kan in piak caah Bawipa Jesuh na cungah kai law nangmah nih Pathian thinhunnak na in caah ka Bawi Jesuh nihin ni ah Pathian thinhunnak in ka luat cangmi a si. Ka Bawi Jesuh nangmah nih hin kan in hnga dingmi aiawh in chiatsernak na in caah chiatsernak chungin luatnak kan hmuhmi a si. Nangmah nih hin kan aiawh in thihnak na in caah hin thihnak chungin luatnak kan hmuhmi a si. Ka Bawi Jesuh na dawtnak a ngan tuk. Jesuh na kan dawt tuk caah kai lawm. Ka Bawi Jesuh kan dawt tuk ka Bawipa. Na dawtnak a mak sia Bawipa. Kan hmuh kan ka in kan fian khawh lomi na Thiang Thlarau in kan fianter ko Bawipa. Tuchun ah a thar in na kan theihter caah Bawipa kai lawm. Na dawtmi na fanu le na fapa le hna nih Bawipa an dihlak in Bawipa hi na dawtnak hi Bawipa an fian i a tak in an co i nangmah cungah ai lawmmi fanu le fapa sitir ko tiah zaangfah kan nawl ko. Bawipa sunparnak liangngannak upat thangṭhatnak vialte nangmah kan in pe dih. Lawmnak bia chim cawk lo khamtu Jesuh na min thla kan cam Pathian. Amen. Bawipa thluachuah in pek chin seh. Von ṭhu ta rih ko law minute 5 hrawng van chap ta lai ka van dihter cang ko lai. Jesuh Khrih nin kan ca i a kan tuahpiakmi ah a thisen in rianṭuanmi hi a dang si. A taksa in a kan ṭuan a kan tuahpiakmi kha a dang. Chiatserhnak a inmi kha ai dang. Amah le rian te ai dang dih. Tahchunhnak pakhat ka van chim lai. Bible cang a rang ka van chim lai te. Pakhatnak Korin kuat hnihnak a ngan pariat riannak pakua ahcun Jesuh cu a rum tuk nain kanmah ruangah sifah ah khan a cang. Sifah a cannak a ruang cu kanmah kha rumtir a kan duh caah khan a si te. Jesuh nih sifah a innak thawngin nihin ni ah damnak, I mean rumnak thluachuah kan hmuhmi a si. Atu in na comi thluachuah vialte hi Jesuh thawngin na hmuhmi a si. Na zumh le zumh lo ah sa lo maw Pathian tuahmi si. A zummi lawng hi maw ruat lai ci a zumh lomi zong Pathian thluachuah pek Jesuh thawngin. Kan in nga dingmi chiatsernak vialte kha Jesuh nih vailam cungah a in. Galati ngan pathum relnak 13 ah chiatsermi cu thing cungah thlai ding a si. Cucaah Jesuh Khrih thing cungah chiatsernak a in thawngin kannih cu chiatsernak in kan luat cang a ti. Jesuh inmi chiatsernak thawngin kannih chiatsernak in kan luat. Cu luatmi cu pakhat lawng si lo, phun khat lawng si lo, a dihlak a si. Cun Thessalon kuat khan a ngan panga relnak pakua ah Jesuh nih Pathian thinhunnak a innak thawngin kannih cu Pathian thinhunnak in kan luat te. Kannih cu Pathian thinhunnak in ding ah khan a kan auhmi si lo, a kan kawhmi si lo. Pathian thinhunnak cu Khrih thawngin kan luat cang i a thluachuahnak tu a rocotu dingah a kan auhmi cu a si, a kan thimmi cu a si ti. Hallelujah! Cucaah Jesuh nih Pa Pathian thinhunnak vailam cungah a kan intuar piaknak thawngin na cungah Pathian thinhung ti lo. Na in nga dingmi chiatsernak Jesuh nih a in thawngin chiatsernak in a hau ti lo. Sile a thisen nin te zei rian dah a ṭuan? Ka van chim lai le ka van dihter cang ko lai. Bible cang ṭial duh si ahcun te sualnak hi thisen luan lawnglawng ah ngaithiam a si a ti. Hebrew ngan pakua relnak 22 ah thisen luan loin sual ngaithiam khawh a si lo a ti. Cucaah Jesuh Khrih nih hmun thiang bik a kal tikah tuu thisen a ken lo, caw thisen a ken lo, saram thisen a ken lo, amah thisen thengte aa put a ti. Hebrew a ngan pakua relnak 12 ah a si. A put i kan caah khan sual thianhnak a kan tuahpiak a ti. Minung hi misual tiah a kan titu hi Pathian a si. Bible ah voi tampi nan rel bal ko lai, nan theih ko lai. A thisen thawngin kan sualnak vialte a kan thianh cang a ti. Johan kuat khan ah ngan pakhat relnak pasarih zongah a fapa thisen thawngin kannih cu sualnak kan sualnak vialte a kan thianh cang a ti. Sile reality ah khua von ruat hmanh law Jesuh thisen in na ṭawl bal lo. A hmuh zong na hmu bal lo Jesuh thisen cu. A liam ciami khi kum thong nih lio ah khan a rak luangmi kha a si. A thisen in kan sualnak vialte a kan thianhpiak cang a timi kha nangmah chung i ummi sualnak kha a chimmi si lo. Misual tiah a titu Pathian thinlung chung i sualnak kha a va thianmi kha a si. Ka van funtom tin lai kha vialte kha Jesuh kan ai in chiatserh a in i thisen a luan. A thisen kha ai put i vanram ah tuna ka chim i Hebrew pakua 12 24 ah khan a va kal i minung kha misual tiah a titu Pathian thinlung chung i kan sualnak kha a kan ṭawlpiakmi si. Jesuh thisen kha Pathian nih a hmuh tikah hitihin thawng a thanh. Hebrew pahra Hebrew 12 pahra ah Jesuh nih voikhat in zalak in kan dihlak caah Pathian duhnak kha a kan tuahpiak caah a ti. Voikhat ah zalak in Pathian duhnak kha a tuah caah kannih cu Pathian thinhunnak in kan luat i cu ni ihsin thawk in Pathian in thawng a thanh. Hebrew 12 17 ah an sualnak cu ka cinken ti lai lo te. An sualnak ka cinken ti lai lo i Jesuh thisen thawng in an sualnak vialte cu ka ngaihthiam cang tiah a ti. Hallelujah! Cucu biatak a si. Tha te ra ngai ka van nolh ṭhan lai ka dih deng mang. An sualnak vialte a ti. Na sualnak vialte, na sualnak dihlak an ngaihthiam cang. Minung sualnak paohpaoh Jesuh thisen thawng ngaihthiam cia si. Na zumh hnu lawnglawng ah kan ngaihthiam lai ti lo. Jesuh vailam in a thi thisen a luan ni sin thawk in vawlei minung a hrin dih lomi minung vialte sualnak zong a tel chih. Na tuah ciami sualnak zong a tel, na tuah liomi sualnak zong a tel, na tuah lai dingmi sualnak vialte zong Jesuh thisen thawngin Pathian in an ngaihthiam cang. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Ngaihthiam ciami fa nan si. Cucaah hi biatak hi zum nu le pa u le nau zei bantuk sual na tuah zongah Pathian in an ngaihthiam Jesuh thawng he. Pathian in an ngaihthiam i nain nanmah le nanmah kha na tuahmi sualnak ruangah nai phuhrung rih ko lai. Ziah ke ka sualnak cu Bawipa na ka ngaithiam hnga maw? Hi tluk in ka sual ko cu te tiah nai phuhrung tikah Satan sin a rami idea si. Pathian in ngaihthiam khawh lomi sualnak vawlei cungah a um lo. Zei bantuk sual nan tuah zongah khin an ngaihthiam. Lai nawnmi, I mean, a fak tuk sual lai. Hlawhhlan nu si pek seh, mi tangka fir seh, zu dinmi sitama siseh, a phauh pianmi siseh, Cuti ka ti caah phauh ka ti duhnak si lo maw theihfiannak ding caah zei bantuk sualnak tuah zongah Pathian nih a ngaithiam. Jesuh thisen thawng ngaithiam ci a si. Nain a ngaihthiam khawh lomi pakhat te a um. Cucu kan ngaihthiam cang timi a bia a zumh duh lomi le Jesuh a zum duh lomi cu a ngaithiam kho ve lo. Cucaah pei John 3:16 nan i bai hat ko lai ka zum ko right. Cucaah Pathian nih a kan dawt hrinhran caah zei a si a fapa ngeichun te a kan pek. Cucaah amah zummi paoh cu kan thi lai lo, zungzal nunnak kan hmuh lai. 17 zong von peh lo lo si. Tukhan chim kan 16 si cu a tang te kha 17 zei si. Ziah 16 nai za cun 17 cun zat awk si ko cu ka tuah le na. Ai nai te ko cu. 17 nak cu Pathian in a fapa hi vawlei biaceihtu ding a rong thlami si lo ti. Jesuh hi vawlei biaceihtu ding a rong thlami si loin amah thawngin vawlei khamtu ding tu a rong thlah. Cucaah ti Pathian fapa a zumhmi paohpaoh cu sual biaceihnak an in lai lo ti. Zei ruangah ti ahcun Jesuh nih kan aiawh in vailam cungah sual biaceihnak a in cang. Na aiawh in Jesuh nih biaceihnak a in cang. Sihmanhsehlaw ti a zumh lomi cu Pathian fapa an zumh lo caah sual biaceihnak an in lai ti. Atu i Mirang pawl hi hell an tla lai. Cheukhat pawl an sual man ruangah hell tlak si lo. An zumh lo man ah hell tlami si. Zei ruangah tiah kan dihlak sualnak vialte hi ngaihthiam cia si. Hihi biatak a si. Na tuah ciami sualnak, na tuah liomi sualnak, na tuah lai dingmi sualnak zong Pathian nih Jesuh thawngin an i ngaihthiam cang. Jesuh cungah Pathian nih biaceih a si cang caah, Jesuh nih dantatnak a in cang caah, nangmah le keimah cungah Pathian a thinhun ti lo. Hallelujah! Na pawng ummi kan lungtho ngai von chim ta, sual ngaihthiam ciami fa na si von ti ta. Sual ngaihthiam ciami fa na si. I phuhrum ti hlah von ti ta usih. Na sualnak vialte Bawipa nan ngaithiam aw thiam lo. Pathian in na sualnak vialte cu Jesuh thisen thawngin an i ngaihthiam aw thiam lo. Na sualnak kha zakhat ah 50 ti si ma? Na sualnak kha zakhat ah 90 ti ma? Zeizat dah ti? Nan sualnak, an sualnak cu a dihlak in ti. An sualnak vialte ti. Na chuahka in na thih ni tiang in na tuahmi sualnak vialte kha Pathian nih Jesuh thisen thawng an ngaithiam. Sualnak na tuah ti cungah biatak kan chimh lai. Dan an tat bal lo Pathian nih. Harnak na ton lai, dan tatnak si lo. Zei ruangah tiah cun cui sualnak man dan tatnak biaceihnak cu Jesuh nih a in cang. Jesuh zong dan a tat, nang zong na sual tikah dan an tat ṭhan ning si ahcun cui Pathian cu a dingfel ti lomi Pathian a si. Na sual tikah Pathian nih dan an tat lo. Version ruangah, lenmi biafang ruangah khin Lai Bible kan rel tikah kan sual tikah Pathian nih dan a kan tat ti kan ruah. Kan sual tikah Pathian nih dan an tat lo. Dantatnak le chimhhrinnak a sullam ai dang tuk. Kan van hrilhfiah ta lai. Dantatnak timi cu kan rak tuah sualmi palhnak ruang i cucu biaceih kha a si. Sile na tuahmi sualnak ruang i biaceihnak cu Jesuh nih a in cang caah na cungah biaceih khawh si ti lo. Atu na sual tikah Pathian nih dan an tat lo, an in chimhhrin. Chimhhrin timi cu hmailei caah a si. Thaizing i hmailei ah fel seh, ṭhat deuh seh ti an duhpiak ruang i an chimhhrinmi a si. Cucu dantat si lo. Dantat timi cu a liam ciami, tuah ciami thil ruang i biaceih a si. Chimhhrin timi cu hmailei caah khan a si. I cawh hlah. Pathian nih a fale hi dan a tat ti lo. Zeicaah? A bia ningin Jesuh cungah a tlinh cang caah khan a si. An dantat bal lo, an in chimhhrin peng ko lai. Ṭha seh, fel seh, Pathian duhning te kal hna seh ti an duh caah cucu nidang tu kan cawnpiak te lai. So ka chim duh cemmi tu chun ah Bawipa nih na sualnak vialte an ngaithiam cang. I phuhrung hlah. Satan nih pekmi idea zong zumh hlah. Na minung thluak in tuak ta nih ziang ah ka ngaithiam hnga maw ti zong in oi phuhrung hlah. Bawipa nih an ngaithiam dih. Hi te te ka van khan lai ka van dihter lai. Malaysia ah pakhat pa Kawl pa um. Kawl pa si anih kha zumtu a si nain a rak sual tuk ve. Zu a din, si a tawng, hlawhhlan lu hna sin zong a rak kal lengmang i a donghnak ah cun Kawl nu zum lotu nu bak he an um ṭi ko, living together. Mah tikah cu nu zong cu amah bantuk tein fel lo ngai ti si ve tikah zum lotu si ve tikah an nuva te an i tluk ngai ve. umṭi bak loin marriage tuah lo umṭi ca khan Kawl sinain Khrihfabu a telmi pa a si ve tikah member a pek ve tikah hin a sual tuk ve tikah hin Khrihfabu zong nih khin tawi zong chim ahcun an rem lo. An rem lo tikah ṭhit um loin umṭi hi cu living together hi cu Pathian duh bak lo timi sual kha a phunphun an ti tikah a donghnak ah anmah le anmah kha nun duh ti lo tiang hmanh in mi hmai chuah ngam ti lo tiang khan i phuhrunnak kha a ra cang. An tuah balmi sualnak ruangah le i le ṭhat lo i umnak ruangah khan an nuva ten hawi khan an i hla chinchin, an i hla chinchin i Laimi le Khrihfa lungput nan theih ko cu. Cu bantukin a sual deuh ti kan ruahmi cu kan hei nek khawh ve ning, right? Kan mit au hrimhrim khi a hmaan lo cu. Na pawng um i von ti hnu ta kan zo kan theih pa ko ti ta. A pummi pawl, biakinn i chuah lengmang mi pawl nih khan dakaw a pum lomi pawl ca zohchun awk tlak nan um lo cu. Nanmah nih mi nan nek hna, nanmah tu cu a fel ngaimi vancungmi bantuk ah nan i uahpi i, right? Ko seh, mah kong chim kai tim lo. So mah ca hin cu nuva cu an lungdong tuk i hoika zong ah chuah ngam ti lo in an um i voikhat cu ruah lo pi ah khin online in 7 Minute Gospel thawngtha zeitin semaw a timeline ah a va phan. A va phan le 7 Minute Gospel tiah khan a van hmuh tikah khin a minute tawite si ko cu ta tiah khan thawngtha cu a van ngai. Ka chimmi te Kawl holh ka chimmi Kawl an si caah a van ngai i cu ka chimmi Jesuh dawtnak kong le thisen i ngaihthiamnak kong kha a si. Cu tikah a lungthin ah hmunhma a lak tuk. Ca bak a van ka kuat colh i ka messenger ah, ah siapa, na thawngtha tu bak ka ngai dih i Pathian nih kan sualnak vialte a ngaihthiam timi na chimmi biafang pakhat te nih hin ka thinlung ah hin rian a ṭuan tuk. Mi cu kong cu fian chinchin ka duh tiah a rak ka chawnh. Chawnh khawhnak caan na nei maw tiah kan i chawnh sau nawn pi. A sining vialte a van ka chimh i ka naupa ka ti i phuhrung hlah. Bawipa nih an ngaihthiam ko. Biatak a si. Mithmai zoh men in kan chimmi si lo ka ti. Na sualnak vialte cu Jesuh thisen thawngin ngaihthiam na si cang. Hlawhhlan nu in na ih bal zongah, living together nan theih lo ruang nan tuah sual zongah, ṭhit um loin nan umṭi sual zongah khin Bawipa nih cun, Pathian nih cun Jesuh thisen thawngin an ngaihthiam ṭhiamṭhiam. Pathian nih Jesuh cungah a thinhunnak vialte a burh cang. Jesuh nih dantat a in cang, nangmah in hau ti lo. An in ngaithiam ko, hihi biatak si. Bible cacang hna ka van rel piak i ka van chimh i cu bak cu phone chungah a au ko. A au i lawmhnak in a kha. A mitthli tla a ṭap. Ai lawm tuk i kai pahrum tukmi keimah le keimah Pathian lei ka lan khawh lo ding in a ka dawntu hawi kar zongah chuah ngam lo in ka um i tiah khan ai lawm tuk i lawmnak in a kha i aw Jesuh thawng in pe sual ngaithiamnak ka hmuh cang hi ta. Bawipa nih ka tak in ka ngaithiam, a dihlak in ngaithiam, Pathian in ngaithiam dih, Pathian bia si ka ti i hmailei belte tu a sual ṭhan ti hlah cu Bawipa nih duh lo, a duhmi si lo tiah ka ti. Cu bak cun a lunglawm tuk si le kan nuva hi kan um ṭi rih lo hi, living together kan si se cu zapi hmai ah ṭha te thlacamnak te tuah ko ningcang te khan la ṭhatnak tuah sign up van thu se pastor pawl kan duh ti lo ti kan chawn piak lai ka ti. Thlacamnak cu ziah duh lai lo le ka ti le cuticun a tawi zong chim ahcun a tak tein an nuva ningcang te zapi hmai ah marriage an tuah, an um ṭi. Lawmhnak in a khah tuknak ah hin a ka chim i ka philh khawh lomi cu sayapa te kai phuhrung tuknak ah hin mi ka zong a chuah ngam ti lo i te keimah le keimah cu hell tlak ding ah kai ruah cang i hi tluk in a sualmi ka si tiah kai hmuh i nun ding zong ka duh ti lo. Keimah le keimah a voi tampi mah le mah thah duhnak lungthin zong a ra cang i na chimmi biatak ka von theih bak cu kai lawm tuknak ah hell i ka caah si ti lo, Jesuh thawngin luatmi ka si cang timi ka von fian i Jesuh thawngin Pathian nih a ka ngaithiam ka von theih ka lawm tuknak ah ral ṭha te bia in ngam ka chuah ngam cang ti. Hallelujah a ka ti chimmi cu ka khua ka tlung lai te ka tlung lai i hi tluk in a ṭhami thawngṭha hi cu midang chim lo in ka um ka duh ve lo te, ka sia her tuk te. Kan khua mino pawl tam tak a rawkmi tampi an um, ka va chim ve lai tiah khan 2018 ah cu pa he cun kan i pehtlai le a khua cu va tlung. Cuticun atu cu Bible siang kai cuahmah lio kha si ve nan ruah lo pin COVID le ram ana von ting tikah cun zalong tukmi cun atu lio cawlcang kho si ti lo. Ani ni khat ah khuaruahhar in cu pa hi Bawipa na hmang ve te ko lai. Ka chim tu cem ve cu nu le pa hna i phuhrung ti hlah. Na sualnak vialte Pathian in Jesuh thawng an ngaithiam cang. Na sualnak vialte an ngaithiammi cucu na zumhmi Jesuh Khrih cu na cohlan a si ahcun zungzal nunnak na ta a si ve. Hell ram in a luat cang i Pathian he remmi fanu fapa nan si cang caah i phuhrunnak um lo tein Jesuh dawtnak cohlan law Jesuh Khrih kha cohlan law kan chimmi thawngṭha biatak cu cohlan ko. Ralṭha tein Pathian lei ah kal hlan cang hna usih. Bawipa nih nan dihlak in thluachuah pek ko seh. Ka lawm.